Tengo que decirte. Escúchame, no volveré a caminar. Estoy viciado. Mi vida está en tus manos. Eso me provocas. Existir en un estado de catatonia. ¿Sabes lo que es la catatonia? ¿Eh? ¿Lo sabes? Un estado en donde lo único que tienes en la vida. La ausencia, el reino de la desolación. Te amo. Mi marido está del otro lado. Todos lo saben, él lo sabe. Todo el mundo lo sabe. Te adoro, te amo totalmente. No puedo creer que lo que diga lo ha hecho demás. Yo viví todo eso, de la otra humanidad. Tus ojos me matan, estoy perdido. No. Sí. Un viejo amigo, además el anfitrión de esa casa. Lo único que hice fue venir a decirle a tu esposa lo más que tiene razón. Creo que lo correcto es afrontar los hechos. De ofrecer un símbolo sin ninguna pena. Un símbolo de mi apreciación sin reservas. Es increíble. Aún así. Qué padrino de tu boda. Te vives y quedas blanco. No me des mi nombre que vestido blanco. ¿Sabes qué es lo que debimos haber hecho esa noche? ¿Qué? Debimos haber hecho el amor. Tú y yo. Tú vestido blanco. El viernes me usaba ese vestido blanco. Antes de que saliera tu madre. Como tu padrino. Padrino de mi esposa. No, también. Tengo escrito las palabras que estaba usando en un mes. Mi tienes ojos. Siento que me
¿Alguna vez has ido al sacro? Escúchame, es verdad. Por favor, escúchame. Quizás no estés completamente. Soy. ¿Y qué mejor razón de esta fiesta que la hermosura de tu mujer? Absolutamente. Eres mi mejor amigo y además, cierta de nada. Sí, sí lo eres.